They say this mountain can't be moved. They say these chains will never break. But they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard the tide will never change. They haven't seen what you can do. There is power in your name. So much power in your name. Move the
Isaya rabinaka. Kami rere binaka na matakan ni kuah. Emeni. Kabangon daw ni same awareki ni rakaibe ya auto may tama na bali chowa. Emeni. Kare menyentuh dapat dengan matakan ni kuah. Lang meneu ni bamin binaka na sokolo. Same donan raw basa nga bulkaw no tikin enduan do iya bichowa na bamin binaka. Bamin binaka bichowa na longu. Ni sambula tiko kau na bamin binaka bichowa. Kau na serebuana no mukalau na ngona keda nga kau sambula kita. Haleluya. Ya dai Jesus Jesus
kua. Kema mi bosa benaka taki kemani na kalo. Siang na bosa benaka e ve rauti. Kena namuni dedere. Kena namuni kau kaua. Ni oni kalau daga mana. Oni kalau ndina nduanga. Oni nona kalau nebe kalau kedenga. Kema mi kalau ngata ni kema mi ba kalau be kemani. Kema mi kalau ngata ni kema mi mbula. Merawan ni se kema mi baka bina kata ki kemani. Meleto kemani oni nona kalau nambula oni sangan ni nona kalau namati. Kema mi langiti kemani ka baka dere kemani. Meleto ni kalau dere. Bina ka baka lebu na mataka ni singa dindai. Kema mi bosa vena kata kana damuni. Kema mi labeti kemani na kalau. Bina ka baka lebu na Londina. Kema mi sangan inda ya Londina ni Londina tunga na kalau. Bina ka baka lebu na be sereki. Bina kana be baka mulahi. Kema mi baka yemeni be kemani na mataka ni singa dindai. Baka roro ta kina damuni na kalau. Kema mi surata na lomuni na lotambu kema mi kila ni sa tiko te ke. Sa daga ba kau tiko na kema mi mali wa ni singa lebu ni kwa. Sa be baka mulai be sereki. Sa kaba tiko na daga lebu. Ne be banga la taki. Ni ta koso ni apa bala ni be baka mulai na mataka ni singa dindai. Ni bosa be ke mami na kalau. Ke mami la homa ina elo nana maki turanga. Ke mami mai vi rongo di kemuni. Ni bosa be ke mami na kalau. Ni baka mulai ke mami na mataka ni singa ni kwa. Rokobi labeti bosa be na kataki ni adamuni. Ke mami masu sanga ni adatani adamuni nga tisu ni mami turanga ni mami wuni mbulandina ndu ambaunga. Amen in the Torah sombo tsikono ndi ndambe. Na Efeso rua tiki na ono. Sanga so itsarni matata na kiana tiki na baka na kiana baka biti e bato bango. Asa baka turi kenda vake bata. Ka baka tikori kenda bata ki Kristo Jesu. Ena biasa na baka lo malang. The Good News Translation rongo bina katoka rongo rao ni ndaru understand dak. In our union with Christ Jesus, He raised us up with Him to rule with Him in the heavenly world. Amen. Sana tiga busar sungai kana da bekenda baki. Na tsikini bola tambungaya sa matata bekenda that there are three heavenlies. Etulu wakanduo tsikuna lo malangi. Malatani wasi tolu tu sana wasi tolu tal sunga no bekenda baki na mataka ni kwa. Au bekenda baki na buku ni tebeli ni bengarabi ni beluta ki nonda to lot mai wana nonda itala talangasa na itala sulia sikurlo. Kena randini talangasa ro singini chikorongo. Da bakso sa utaga ro chikomatanga na mataka ni kwa. Ana buku ndo talanga na itala be buke ke irnangasi ni lotu. Me bekenda baki chikuki na mataka ni singini kwa. Na imata ini tambah ni lama lagi, kaya kau sengang biak ni sekila. Ya na bura ni tanda rumbula ciku kinango. Amen. Ya na bura nda rubi reidi rau ciku kina. Ngo na bura malu-malumu. Kaya nda rusingin rani bula tundu kina. On that note, au sakin da bakira kada barandu na leni babako seni balu tungo. Maina zone number 2. Kina zone number basa ngabul kabitu. Radi kacu ke sama tu nabi kwa na bura malu musar ndarum bulat siku kina. The first heaven. Amen Kaya baka oi kon dambe ciku ni kuwa iku tukuna ciku bea ni iku senga ngandra bana kalau. Ni na baka dabari ni katulin lama langi sana kay matata beiku. Nondaru daka nondaru koroi na nondaru rongo na lebu ni nondaru ngele na lebu nondaru lori na lebu nondaru yau. Siang sarangan niang na bura-bura ngo kana bura-bura niang dorong bulat ciku kina ngo. Mas tahu sangka itu na bola apa salle bungori. Ya men dorubi kinda baki ciku menang akhirnya balet mo igor ni kilai ko au kilai au. Ni daba ni kenda rungan dre bana kalau. Radi kacu ke sama tu na ba kenda rungan dre bana kalau.
Kaya ondambe talo tungani ko backslide tu seng so itsarin dona lenga lebo ngor wasara na kalau kauti ko maiki. Na yalo tambo ni kalau sa daga tiku. Gai baka ya tagi ko mai baltini seng ni dona tamatek lako baka li tu mai lo mai dona bale na kalau. Redi kacu ko bango ya samu tu na biko na yalo tambo ni kalau ya baka ya tagi ko mai. Tu na sarbi ko benak kana lako mai. Ore rebe na ko iko. Amen Ya, doru lako ini karuan ni tambah lo malangi. Seng toka ni mata tanah bos baka bau baka bitia lo malangi. Na karuan ni tambah lo malangi rongoda. Gona nonra bura ko era kau kuota ke mai bikanda. Era chiko kina na teboro. Gona tebor la lain na tebor lilibu. Na da berto da kaba chiko na tebor ngo. Orto keria utaka chiko mai na plan lebu non roir na tebor lebu na general lebu chiko mai muri. Tarida. Ranyon tambe toka ni ko no mani sartu nganga iba to tongani ko na rabu ke na leka. Balete ni tumbu ta ke na soni benzini ke na flower. Ngai yo domo mbula tu na lebu na murera ke na wari. Nada bo bacho ke na baya. Bal to ke andarungo na daru malumu. O ira ya ko injini takatiko mai na mobil lagi chiku. Aida? Ikur nandam sartok ngani ko na isera usaba ni kalun dona kana no mobil lagi tu. Hai na dambe kame laukane shot na ilabo la kame ilabo ne biso mi tagi be yang achunga. Sen madala kena tulan senengone. Wate injini takatiko mai ya. Ortongo na korto bulo chiko mai na bura-bura ya. Dakin tabagir mandan na nonda bulang ikeder na chiko balilo tu na matakani ko. Balate so, bakai rau tu nono tukuno chiko bango ko sengen di yang be o chisu. Unang kai sulia no gombula baka malua. Gore nono baka tule walielia. Baka tule walielia sana. Bal torto ya chiko biru tu na kaukua. Orto nambula ya na karua ni bura-bura, na karua ni tambah lo malangi. Mas tai via, ana bura-bura ni alo tawarirai. Kau nanda kungani bura-bura ni angongo chiku kinortu. Bini o irna kena simoni la lai chunga me murir na kena genre lebu ko orchestrate ta chunga mai dango zakaya lebu na tobe mate lebu mandana voka tumbu zakene sonia lebu mandana wari lebu na ngone musina ketena. Amen. Ibe iro ai ko duru chiku kina mata kani kwa. Iko chiku ndonu saranga na mata kani singani kwa. Amen Amen. Mastana buru-buru ngai baka batu ke baka tandolo na matanda mendareida. Gona buru-buru ni mutoy katambok-bok na kena rai-rai. Di singani kilai baka ya mo kaya daka tukina. Ye baka tumo mbula na kaya be solo tu lama. Na taba no rto daka korto, rto at focus ni atek no do buru-buru ni ang do mbula tukina. Kinda rurani resista ka sangani rao. Amen O chanda rusangai la ko meu kinda bakir na sara-sara chukamai na matagani ko. Kaya baka o sara-sara chukamay na ibola mata o tunin chukamay na lutungo kuwa baka duwan ni lakotan ni maikiri daru baka dabarabata na lutungo baleta ni daba na lutungo kaya daru ruruan daru na lako ni katulu ni tambalo malang. Amen kaya kutuko na chingko na Efeso may uli ka chukamatanga hindi na luto baka bita uli ka chukamatanga na kaya na Good News Translation. In our union with Christ Jesus, na nomwa baka tulawata kamudingo michisu, na dabeta kababiko. He raised us up with Him to rule. Nunduruli baka tulawango ibe. Ngoy na ikatulu ni tambalo malang yadaki. To rule with Him in the heavenly world. Chisu no nambimbiki la saranga baka doon na sanay matawi taman, ang dambe chukukina baka tulawat chukumaikina. Doon na privilege mo kita merango. No mo solim bulang kay coach ko da kay ko le bakang damberi ko yasana. O tiang kay solia kay bakang dobe ko na kau todo. Rongoda. Solia bakang do ko na kau todo. All powers and all authority. Medaba. Mendaro rule ba kay ko may na tampatolo ni yasana bakang lamalang. Darongay ba kaya do kay na non rabura na tambarua. Men manifest na bura tambandua. Rai teman-teman kau kuali bucu kebikin antar. Amen
Tuna bi kacu ke sabu kenda rumenda ruda bana lo tungo ndor sa chiku ruo ena tambatun. Kuni pa wele takaya. Amen Balta ke pakai ko pa wele takaya ko pa tara pa na kasar tunga na teboro. Me pa kaya do kacu ko na mulo mani balle. Amen. Masta pa kada batu nan rakini banoya. Pa kada batu nan rakini banoya. Senga kina nangaw nawa mo ya deni kina. Oi dala nga pa kata ki ko na rere ke na leka ke na domombula. Amen. Ode baka tulaw at kumika. Nakalaw sa nga dorong garaba chuka ni kuwa. Baka daw tunay imboy ni banoya. Imboy vinaka. Naroronga may ka. Baka dirloloma. Very soothing to the soul. Imboy vinaka. Kay rey vinaka. Rarama sa buto. Baka rarama takasartungan na banoya. Na isa raw ni kalaw ko langa chuka ni kuwa. Kaya na banoya. Dorong nawa chuka kina na banoya na kina nga. Amen. Na ulo ni banoya na baka matali ataki. Norto saya to ataki kya. Na kami ni experience may da kaya saranga na experience ni katulong ni lamalang. Dapat to ko norto kendo to meto sa chikong aiki. Mesa taranga aiki na balada to sa chikong aiki. Balata na daba. Because it's so good. Amen. Radi ka chugo sam to nabiko kento meto chikong aiki to marara chinga na rakingo to chikong aiki. Luya. Amen. Oraw na be tau ko raw ato balik chugo emeo. Amen. Roro experience ta kapakalilay na dapat na third dimension heaven. Roro to balitunga sa roro to na. Hey, sa kami akali ni kata-kata ni Lord daru. Kailan na po na muwad ang balatan niyo ko sa ngayon ko tunga na first dimension. Amen. Niyo chiko na third dimension sa nga naoda. Sa nga nga niyo oda niyo to bale, sa nga nga niyo oda. Embala po na ito balata kata-kata tunga ni Lord raw. Hallelujah. Tarin ka chugo sambo be kata-kata maglilay. Hallelujah. Waktu susu tegi kutu mendangan mata kaniko. O sabar kami devena kata kita cukup nalini lutu na bali lutu ngono nda. Ngara bita bitu na lamani dona madau bagi mana be zone mana be cell. Bina kapag lebu na bengarabi bina kapag lebu na tuta kacukup na itabi bina kapag lebu na be tokoni. Ako na sing turi kaya tambalaw. Kung susura jiro to na tambanin niya iti, merto ko tamay bigyan na itukutuku. Kung araw takya na madaw ni Bengarab ito yung matanda. Di Sambula Binaka, na itukutuku me kadhiwaki me baleta na nonda Bengarabi e na loma ni madaw ngo. Na singa moniti and the sawe waka ungeti menda sema bata and anonda lolo waka song lotu kina nonda masu waka mata bubale and ono na kaloko and a kabi. Esa tiko keve na nonda itavi and a buku ni kadi ni kalo and anonda mbula. Waka mbimbi and a kena waka ndewataki na kosipeli ne karisto we ira erasaya litu. Sa kirei menda na tiko keve and a wuli ni wetumberi kena Bengarabi se ministry leadership training and a vitu na kaloko and a kavi ni Singatu City and a loma ni nonda bali ni lotu. And a bakandeo taki tale tiko nga kina na itukutuku membaleta na nonda online cell reporting system. And a wuki lulu and a vitu na kaloko and a kavi na nonda sota waka cell and a nonda viwasi ni koro. Ongo membaleta tiko nga na nonda tumberi waka yalo e na loma ni madhawa. Kendua na nomni waka tataro membaleta indua na cell fellowship ngai reidi indua virto na taltala senga se vilju taki e na viwase. And the sakirei menda waka utamay na nonda online cell report e na vi madhawa. Ongo e na vi wuke e na kianan dikebi tiko na nonda tumbu waka isong lotu. Na nonda masu bata waka isong lotu e na waka edhoritiko e na World Harvest Center Auditorium e na mataka ni singa waka rawai mai na ono kina vitu na kaloko. Wasi ni koro e na Bengarabi tiko e na singa waka rawai mayongo na zones rusanga vulka vitu, rusanga vulka walu, rusanga vulka diwa kina tolsanga vulu. Ongo e balete tiko nga na nonda waka rau e na lotu e na singa tambu. E ngona binaka menda maitei waka kina na nonda ngauna e na kena waka rotaki na nonda bali ni sokolo. Singa tambu e na madhao mayongo e na lotu dhoko wata tiko kina e na vima mani diwa e na mataka. E nonda Mission Sunday tali tiko nga
enda saungeti menda tiki ni kena toko ni na vingaravi ni kau lotu kina vanua Afrika. Na lotu non ratambangone ena 5 na kaloko ena kavi. Menonda wata na kalonga ta kena ganga ena madhawa enda sabaka na mata ni kinongo. Menina kurich ngane tukutuku me bakanda sarong wada chiku. Mana tebeli ngani vengaravi ena songo ni turang ni kena belutaki. Sa sureti chiku na turang ena ta ena singa lautu lebu ena vitu na kaloko ena nonda val ni lotu. Enda sa sureti chiku nonda thim kala chiku ena lotu ena singa lautu lebu ngo na roka karakarawa. Tandara mai na nonda sote karakarawa se negetai karakarawa. Enda mai sote chiku na turang ena tangane ena vitu na kaloko ena nonda val lotu ena singa lautu lebu. Kena ikuri me wana nonda rendini taltala na umere kurlo ke mani na leo ni songo bagamarama na wala besenta ni sa surete juga mani mai sota na bitu na kaloko na singa bagarombuka nonda bal ni lotu sa kere mani bagalinga chiko mai na idho ni ti na no mani sota na singa bagarombuka kena yoti ngabe kenda kede na bugu ni nonda lotu combine chiko na singa tambu na bagadori tal chingaki na be masulaki nonda bagadambori chiko na lubenda ke baka sona ngone ngandre be mer baka tambori sara ni rakau chuko mai na lotu wata na be mama ni diwa na singa tambo mengo sana ndanga uno chuko ni soli sandona kana lebu ni ngauna nda baka lucia ena kai sangani yanga na matentu ni kalo amen ke baka ndona ka bimbi menda baka lucia ngauna chuko kina ako na kaisang ni darawa. Amen Kaya baka lebo na ngayon na bakalusin na dakadaka. So we can go sa experience ta kani itoro lang ito na lakal no sa tugin may buwan o iksabi mo. Amen. Mengay baka madalas ko na kway tulos mabulan pa kinuguyalon din na to. Dusing ibig kawita kaya. Tinuro to siya ang sabi mo. How tsara ngay ka? Amen Nakakede and the kabutu na burongo outside of the word of God. Irakede a chiku na non-expiry date. Ena utinga. Ena da pangamay. Era baka yala nga. Ena po sanga ni kalutu na naibola tambo ni sanga bakan duana tikina yana yali. For the last 2,000 plus years, during the test of time, sanga bakan duana tikina yali. Kembali ke baka katunde, ebe na kamenda invest kina. Ebe na kamenda baka nga takinga una kina. O tabi ka nga chuga samo tu na bi ko o baka nga takinga una na wili bola tam. Tu na bo. Amen Ronga dana bosa ni kalo edaba tu na ipiri u ba tikina tsini karua. Ko e kau ai daka e mana. Amen. Ko e ngata mandanga ngai mudo ni selu mbati rua. Nio sa mate mandanga e na bosa ni kalo ko iko dakaba. Ese baka ya dokatu ngabe iko. Na bakatulo ani no mutalera ro na be bosa ni kalo na ngoni no mumbula. Nio sa mate mandanga e bakela tu mandanga nangelo atukina. Balete ni bless tagi tu nangela. E bless tagi mandanga na balo tukina. Era bless tagi mandanga no mukawa ya na bakatu mumbula ni no mutalera ro na bosa ni kalo. Amen. Karua katolu kapani tamata se baka mawe tu ngabeira na nona taliroro kanang kasi na tukaningon ni balea. Na nona taliroro na bidanga na bosa ni kalu. Taringka juga sa me bidang bosa ni kalu sampu taliroro to gina. Nio talaindre talanga baka mawe. Kendarun dambe to kaniko sa baka mawe saranga baka libu weekendaru nona talaindre na bosa ni kalu ira ambula eliu weekendar. Amen Yang daru reda mandan bosa ni kalu na dabe tuko na bosa ni kalu me baleta na soli. Amen. Auna sang telinga be baka madalaki na baka malaw. Na malakai tolu tikine chini. Dabe tuko na bango na tikine chini, dau kauta kede mai. Dau kauta kede mai. Kwa sabe be no option sana Sang telinga kirei ko kwa. Na dabe medaka mo kauta yani. Mekau kede. Singa ni kau bakatikina mekau kede. Na singana na ikatini. Mekau ibe mekau ena lololo.
Na vale ni lotu, na vanua vaka ni chuko maikina. Bale tana daba. Reda kaku ni do reason se figa taka na bosa ni kalau. Ina kita sartu ngana kalau metu botu baya. Mekau na bosa ni mekau na ikatini. Kau ive, mekau ikia exact saranga na location. Na daba manda mekau kina ikia. Na daba mekau kina val ni lotu. Bale te tukuna ni bola tabo me lebu kina na kakana, Amen. Kenda ronda rubakan ni na kakana ni revelation ko vosso ko kin na kalu ber na tamata. Amen. Ke Allah ni mata ni Samuel itu kuni tubango enan dua nang una mai Israeli sa lelai sar na raivotu. Sada ba? Sa butung-butung ngai bele lagi talangan Allah mani banua. E vio kani na raivotu ke na butung-butung. Ke lele na raivotu lepu na butung-butung. E vela-vela na mbula ngai nruka ngai basi kana rere na nuinga ongawa. Kwa sar ni tarongi awe na dabaya do chuke vici ni kwa. E anga na ikoisan. Ni lele na vosa ni kalau lele na revelation na lepu na butung-butung. Amen. Sa vosa chuke na kalau be ilai, da kap chuke ilai na talinendre, da kap chuke ilai na talinendre. Allah ko nga sa ngalu na kalau. Amen. Ni ngalu nga na kalau be ilai na profit e bakila saranga na loma ni banu to do ko na baklo loma. Amen. Ni ber ni basi kana ruka na loma ni vale. Kuani mureita na kain dondoro me la ko buana kalau. Amen, Amen. Amen. Ronga na tithe o koe connect ki ko kina ikatolu ni tamba loma langedaki. Ona lista likia. Ana vano aba o ateke buta ka tsoma taki nondolotu. O koe connect ki ko kina katolu ni tamba loma langedaki. Bali tu na saratu ngango na ibolata na boleh malakai. Amen. Na ikatolu ni tamba loma langi. Yana no na itiko-tiko na kalu. Yana nondaru itiko-tiko kendaru. Amen. Yana kita na kalu me bakatiko ri kendaru kia mendaru ndambe bakondu chiki kia ka bakatu lawa bata chiko kia na kalu. Balete ni ndaru dhakava na ikatsini mendaru solia tau dhoko ka kau tamai buana kalu. Na imata isarangani ka dhakava na kalu ya. O koe teke pu ndolava mai dhaki. No me bola tambu tukuna sarsunga. He'll open up the doors and the windows of heaven. Na heaven tabai vita lo teke chungo. Na dead heaven. Na puno e bakatu lawa chiko mai kina na kalu. O de ndolava na kalu nga bata ki koe. Veiko. Nada bem dola bakina. Mas me kaku ninguém terá ikora o second heaven se o first heaven. Me kuni baka mawe veiko na kai ya lochi kukina. Amen. Ui santo na kaku kau ni sol ni katsini. Iyo. No mo na sari kalilai. Iko no mo lchiga ni sol katini nga mo baka lungataki. Amen. Sea no me katini zaka bakantu na tolu na tambaloma langya. Teka pu saranga me dakia o chingondo na ngaila hobana kene karua. Na yo cho tser ni kame impacta ke nondor rikachini na nondor bura-bura na tamata ko ndor bere cho kino. Malaka itu kuna sartunga ya Ode apa balai liu ni sa sol ni katini na kalau saranga apa kata ki ko ya. Mesa teke bu ba kalau ngata tagi ko. O tianga ida ba. O cha sanga isiro mai na bosa ni kalau na tikine tsini kandua. Amen. Ada be da kaba na no mai katini. Gona ka da kaba no mai katini. E vakatule wata ki setani. O koe na dava mbere na kene bosa posta kindo. O koe fosta ki setani me dava na veiko. Wakasama taka manda? Yo setani koe mbula tsiko ni karua ni tambalo malang Mal tu kuna ni bola tabu no koe na dhunru na ndoni bakata. Tsiko vi ndoni bakata. Koe mbula tsiko ni karua ni malang. Amen. Ode na bedunrubi sartu ngango na bedunrubi adaka chuko mane mata ni katol tambala malanya daki. Koe bedunrubi. Amen. Koe bedunrubi to mengo koe tu buana power. Na venga una kede o bosa mai kino iko no mitutu ba lubi ni kaloni ondambe chuko pate ke chisu na vesana ba lo malanya daki. O koe barra o te kesatani. Amen. Koe barra o te kesatani. Iko kila o setani monga itu kuna bua, daka bina ka bua. Hey, au singin kila how will Satan feel ni sa boss ko may buwan kalu. Daka bina ka bua. Amen. Amen. O sa dunrubi ko makakuni daka bangori. Daka bina ka bua. Amen Ready ka chuke samu tukuna bika no mo katsini sa ribo ndo mambula na kaya daka ba. Amen Sando na kamera daka bina ka biko na teboro. Rong lilia Me daka bina ka biko na teboro.
baka tebor tagi ko tsukuma yun nando baka tebor kaya sige nikila na tebor ay may mitaka pa baka tababi ko kwa sana taka pinaka ko. Amen may utsinia ni otia sangay nanomi katsini sangay taramay nando rubur na tamata. Amen. Ya nada ba ya merasa taka pinaka ko irra baka buli-bulitiku. Ano nando rubur kendaru. That's the first heaven dimension. Na buru-buru ni tamata. When others will come to bless you. Mas tas ando na kali na kata kapatid ko na tebor ando sangat ko mi kan kanila kanong ikatsin. So nangono baka ando losta kan ni yeli nong ikatsin. So nangono lutira na kiyang ko isaw. O tiyango compromise ta kami sa lutal ngayon nong ikatsin. Na mada sawo ti sandun sartungan ni katsin ngay mada nito ges o sango boleh na ges. Dua nak kan apa nonggas gitu sih umai kina tiap orang, turun mi katsin, turun baru masuk bata. Rala kucuk mayo irna, apa kara kucuk mayo irna do kumuni soli. Rong mama dan nanti talan wani kuai bimbi nak kaya pakai dor tu ni katsini. Turangan ni kima mi rongo dan nomoni bosa. Nomoni bosa kau anggai daga mana. Nomoni bosa mbula. Kima mi sama su ni kuo turangan ni buki kima mi. Leo ni paling kau nak kalume kima mi mararoi na nomoni bosa. Soy rakai ni baka bubul ni paling kau na soli. Saru sivi na soli. Itu orang ni kami merongo tu cikgu nomor ni bawa sana kalau sengin Indo nak kai sivia me sivia be kemuni. Kemuni oni sengin kerja cikgu naik kadio ni ketin. Ni bakarota cikgu ngame lesu be kemuni nak kai nomor ni nandu ni ketin. Ni mami mo na saru ikalele me kata kan dari sona ngau na pakai mandangai kemi struggle ni sulia nandu ni ketin. Ni buku kima mi singin dai me kemi kaku ni boli tak bakarara ni memi tutu. Betul kima mi tambe patagi kemuni na be sana bakalo malang edake. Kapag tule wana kaluni tu biki mami na kau tu doko. Kapag sa senga tu mandanga na kamay bale me solinga ni katini. Ese rawa chikunga ni kima mi bagarota me adak mai na me ado me biki mami na kai leka biki mami na kalo. Ni ba kalunga taka na linga ke den donto na kalo. Ni ba kalunga taka na baus ni ba kalunga taka turanga na kobatera lala. Turanga ni ba tawana na kalo na be bal ni kuro sa lala na kalo. Senga ni me vitalano na saulibu ni mbula ke na saulibu ni bondo ke na gas na kalo. Ni memi bitalanonga me ke memi leso no nomoni bosa baleta nomoni bosa endina. Me ado manda vi kima me bakana ndina nomoni bosa ne singe ndai. Turanga ni ke memi ado manda be mama ni ambaki. Ni buki kima me ne singe ndai turanga. Me ndina be kima me bakana nomoni bosa me bakana kanchu go malakai na kalo. Me ndina be kima me ke yala yala kedanga nomoni bosa ne singe ndai. Roro ta kene da muni chisu na ibang bulandina endombaunga. Turu chikona soli. Tuna bakatara tagi kanta chikona nonda mata sero rongo binaka. Ni adomai na
Haleluya. Ana bena kami tanduri na puno tanda betukin ni kuwa. Langa tale bangando na serengo. Dabang na mata buona kalu na puno tanduri kini ni kuwa. Au siang ni kilana lenga taba ko tamai. Buona serendonu na daruso kalu kina buona kalu. Dala bena lingan. Sisu. Datang rasa musik orang dah mendamping matakan ni kuah. Dah kaku ni bagai lian orang ni sokalo indah cikgu kina. Indah bagai orang orang bosan di kalu nama matakan ni singa ni indai. Bagai utakan lama muna ilo meni kuah. Bagai tarana bosan di kalu. Bagai tarana kalu me bosan beko. Amen. Haleluya. Ona sing tori kanta bang malamu nonton do bunau na matakan singa dendai to ber non dai tala bebo kena pal ni lotu ni tala emosi torodan da bakso so tagi tala sunga ni ngole daga chuma Pomele binata na sere, tarono ti kwena mata ni singa dindai. Ndra kingo,
Sarau ti chisunga. Praise the Lord. Kila na daba. Kenda kere na tigulo mili balango na kila. Sai chisu o kaya na boka botu kana tagini lolo malebu ni kalau. Hallelujah. Na boka botu kana tagini lolo malebu ni kalau. Nda duru melo mili balango na kila e kau tikenda mai na lolo mani kalau. Hallelujah. Bukan madang abi ko ito sa mawi na sa matao. Lululuwa. Rubo ka binabina katakan na lolo mani kalau. Ay namatay ni singa nilay. Hallelujah. Takila na lolo mani kalau. Sa katalin doon na kayo usivia na lolo mani kalau. Lolo mani kalau e dedere. E tito mo e ramay lebo. Dapat binabinata na tungo ni ala ni chope ni kayo kaya. Au lago ilubo e wale mai, au lago ilubo e wale lestale. Siya na ka, au kota mai, siya na ka. Au na kota lestale. Hallelujah. Naloloma ni kalau ko ya bi garuta gi nondong bulay na matay ni singa dinday. Nendanga isudo mai dakila. Ari kalau binaga na kalau indang garaba. Hallelujah. No sudo mai. Bika todo ka sa garuta tu na kalau na naloloma bikenda. Praise the Lord. Hallelujah. Naloloma e pagaruta tu sego na soti on dara maga tingori na nekta on dara maga tingori. Ni suluda on dara maga tingori ngori na bi pagaruta gi di kalau. Balatin dakila. Inda lago ilubo wale mai ndone singa ndar lago ilubo wale stale. Be kakede. Enda to kana sana be kakede enda do marotaka. Enda biutu mai. Ia enda na listalo kenda wanga o ko embuli kenda mai. Tamo bine binata na kalawa na matani singa dindai. Dinda kila sanga tale there is no other better way. Me amuria me na kalawa me bagarita na loloma. No other better way. No other better way. Ko kaki na ko ala tigi bolo ne bolo tambu. Salo manira na kai buru bongo na kalo. Sa suliki no lubana do bonga sabo tumbura. Mera kakwa ni rusa. O irabagan do sabo ngam bauti ko ya. Mera rawatangan mbula tamu. There is no other better way. Sanga. Sa ichisunga na boga bautu kantaki. Ni loloma lebu ni kalau na mata ni singa dindai. Hallelujah. Dapat susu menda wana kalau na mata ni kuah. Dapat bina ata kuah. Hallelujah. Ni rawo ni kau tikan tamai na loloma. Damai dambi tuki na loloma ni berlu tunggu. Na mata ni singa dindai. Na non dalle sonya na mata ni kuah. Kuna mai na bela latibau. Ane bole Timori, ke na wase tolu. Mai na tiki na itini. Ke na tiki na itini kabitu. Bole Timori na ke na wase tolu. Ane karua ni bole Timori. Na ke na wase tolu. Mai na tiki na itini. Ke na tiki na itini kabitu. Ia ko iko. Ko sanda umuria na nongo iba kabubuli. Na nongo iba labala. Na nongo inaki. Na nongo bukan bauta. Na nongo bosota bukan dende. Na nongo loloma. Na nongo bosota na da. Ia nabi bukan dadani. Nabi bukan rautaki. Na kasa ya dobe ya mai Antioki mai Ikoniona. Mai Lisitira. Na kena lebu ni bukan dadani kawa bosota. Ia kasa bukan bulaya na turanga. Mai na kakedenga ongo. Ia ko ira kerenga era vialo tundina be Kristo Jesu era na bagada taki. Ia ko ira na tamatada ke ira na ndo be temaki. Era sa toda ke mera dasara. Ni sa ia na ndo be bagada lai. Kara sa bagada lai talenga go ira. Ia ko igo Timothy mo tunde ia na ka ko abaga tabuli dikina. Akasa bagandina dina tagi ba iko. Ni go sakila sekodei sa boka bulidiko. Niko sakila na ibola tambu, niko angone. Ongori sa boka bukuiko. Boka bukuiko rao mombula, niko sa boka mbauti Kristo Jesu. Sa ikoana kalau, sa boka buna na ibola tambu kedenga.
asa anga ongo me boka bubuli me huna uda nada ka me yekina na be boka dondonu taki me yekina na boka dondonu taki me yekina na boka tabubuli ana kan dondonu me ado kina na tamata ni kalogu me boka rautu ni sa boka rautaki kina i bala winaga kerenga itali na bakalonga ta na kalau donda lesoni en da roda wada tigo mata ni singa dindai el non da lesoni e boka bimbi ta tigo Paula na oti ni nona i bagaro ve timodi me tunde itunga en ve kandina sa boka tabuli dikina me kila timodi ni bosa ni kalau en ai bola tambu en na boka bu koya me nona rokina nambula ni sa boka mbauti Yesu Kristo. E ade ngoma na kalau na nona bosa itu nei bola tambu. Ka boga retaga na ndia na nona bosa, ira na apostolo, ke ira na profita. Ka bonga tira mera bola na be bosa satu e nei bola tambu. E yo e na be luta ki ni bola tambu. The author of the Bible is God himself. Nei bola tambu ki na be bosa todo ke bola ikina. That God is a God of truth. Na matay ni pita na kaya nawasendua tigi na rusang ulundua asan dingi tagi Yesu Kristo o titu na kalau ni mbera ni tau ya utaki o burabura iya sanga ibaga takila ingamai na yoto tini nga unongo ena bu komuni ena bu Kristo andua nga ni sabaga mbauta kina na kalau o koya sabaga turi koya dake tale mena mate kasulia bua na langi ni say koya nga na kalau kasaba ka taon dita ka na nomuni nui kaya na baka bauta na kalau e kila o titumai ni mbera ni tawe abuta na burubura ni go Yesu na lagomai me mai baka mbula ikenda na tamata na kaya kila ndondo nga na kalau na ndondo nga una enda sama ikila ka baka ndina taka ni tamata enda mbula ndondo ya na nga una na nana lagomai na Kristo mai sudo baka mata mai mate mbulu katuda ke tale ena nonda baka bauta sa rawakina menda baka ndita ke mbulongo ke menda baka ndita ke mbulongo ke mbula tawa mundo turanga ke marama na nonda bulida ka talai rawa kina kai baka tokai na busani kalo sananga baka tawdo takikina na nonda mbula ni baka bauta na kalo kantina kina na kai tiko na tikina te tinga bitu nonda lesoni me ado kina na tamata ni kalau me baga rautu ni sa baga rauta gitu kina i bola bina ka kedenga na turanga se marama i kala gambula taga na bosa ni kalau e na senga ni lagotani ma na isera ni kalau baga reta ko Paula ni sa kambimbindina na nonda kila kambula taga na bosa ni kalau kene bala turanga kina marama na matani singa tindai Sambimbi baikanda bagayan dundua. Make it a priority. And ang bulan ni lago patagi na kalau. Oya, menda kila na laba e kati wa na kalau. Membaleta ni lago and lago tiyo kinago. Karoni timodi na tingin na tolu tinagono. May tataw tingin na Paula may timodi. Ngay kabango, say koya na kalau. Sa baga bulan ni bola tamu kedenga. Asayang ongo me baka bubuli me buna uda nada me yakina na be baka tondonu taki me yakina na baka tabubuli na kain tondonu tinatin kabitu me adokina na tamata ni kalau me rabaga rautu ni rasa baka rautaki kena bala binaga kerenga turanga na marama anda sambulan doni endo nangongo kabaka tokai na information age kasabuala kasara ninda doba endua na ibagatangin ngende menda na rawata kina na beka todoko ena nonda bi tambayaga na imbulukau ni nonda taleboni na laptop na desktop na iPad kaya na tablet dakila tiko ni kuwa technology has enabled people from every background access to information with one click of a button and the bagantina dinataka nirasabibu kisara bolebu
Ia na donu menda kila ni tutu kan rawata mai kina. E bola karabaka muna mai na tamata. Written by men and inspired by men. Ia ninda bulida na bosa itu na bola tambu. E bola na tamata and na people kong geti ni alo tambu. Written by men but inspired by the Holy Spirit. Na bosa ni kalau se ko na bosa denguva na alo tambu ni kalau. Karon to Timothy tolu tingaon e kati ko bikanda na lesoni. O koya au ngandreba me wili katali manda bagan dua bikanda na matani singatindai me rauni matata tiko bikanda. Na kalau sa baka puna na ibola tambu kedenga. Asayang ngo me baka bubuli me buna uda na da. Ana kambi mbi menda kilati ko ni kuwa. Ke baka bina kata mo lako tani mena da wili ka na ibola tambu. Kuwa ni wili ka wala nga wulida na ibola tambu. Kuwa ni wulida wala nga vakava na kati ko biko na ibola tambu. Hallelujah. Eno mata ni singa dindai. Hallelujah. Kati ko na karoni Samuel na kena wase rusa bulwa ruwa tingna tolu singa bulwa ndua. Kokoya na kalau sandondonu na nona ibalabala. Sa baga tomolei na bosa ichoba. Ai sasambai kokoya be ira kedenga era sa baga rabiwa. O barabi tiko be ide na mata ni singa dindai. Hallelujah. Nondonu ni kuwa na tamata bauta. Menda baga rabi tiko be ichoba na bosa ni kalau. Ikai gina isa sambai ko koya veira kedenga era sa baga rabiwa. Ko deitale sa kalau ko choban duanga. Hallelujah. Ko deitale sa kaukawa na nonda kalau duanga. Praise the Lord. Sa baga ndonu taga na nongui lago ko koya. Amen. Hallelujah. Baga tara na kalau na matani singadindai. Me baga ndonu taga no mai lago. Balata, hallelujah. Nei lago, nei chova, nei lago, nei chisu. Wagata rana na basa, ya. Me bagandundanu tagiko, me kautiko, kina banua. Okoya, binagata na kalau me kautiko kina. Ena mata ni singanindai. Hallelujah. Turangi na marama. Na bosanga ni kalau, ana biso taka na baka sama ni tamata. Na baka sama da, na bi bosada, enda ulago mai na ngusunda. Ena bagandra tikenda mendangara una nambula ni ndogondoka gena tuku la sendo be bagatalai. Na bossa ni kalau ena tuku na bekenda na be kai kautamai na ibala balada. Kabana no mikenda menda mbula taka na sabasaba ni bossa ni kalau. Kamenda bagarara mataki ena ituku benaka. Hallelujah. Hallelujah. Kendo na masu. Menda masukina ni kuwa. Ene via bako tongo na masu ko via baka tura weekend na matani sinindai. O balangi, au nangai panganda taka mabiti. Dear Lord, your word is true. Show me how to study your word. Your word is wisdom. It teaches, corrects, convicts, trains and equips me for the kingdom's work. Today, may I hunger and thirst for your word. In Jesus' name, I pray. Ana masundo na menda masukina. Kena babita batingo turanga tisu. Endina na nomu ni bosa. Ni baka bolidi au. Ena nomu ni bosa. Sekata lindo ara lindo ba bolidi na bosa ni kalau beiko. O iko nga batingi na kalau na latamba na matani sandindai. Na nomu ni bosa sa buni buku. Ebe baka tabulidi. Ebe baka tondonu taki. Ebe baka ungeti. Ebe baka kaukawataki. Ebe baka rangi taki. Veiau kina zaga ni nona mata ni tu. Ni koa turanga ni bokeyau me undo kania kakara madataga na nomu ni bosa. Na yada itisu. Ameni. Vaga ameni mai. Hallelujah. Hallelujah. Ni koa na noma madakaba na koa. Praise the Lord. Haya na bosa ni kalau. Kana mai na bosa ni kalau. Hallelujah. Hallelujah. Kwenda bakanye tikona na yango itiko itumbango. Praise the Lord. Balata, ena baga tauta kino muganga, mai bi koyo baka nieti ko baga lebu, sabaga bei. Hallelujah. Ke baga baka nieti ko baga lebu na ngomu, iya na ngomu ina mondra kana lomu. Iyo, praise the Lord. Hallelujah. Ke baga baka nieti ko baga lebu, na yalomu, ya na lomu ina control ta kana ngomu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Baka sambata tene singa, be usamba ke bitsa ngabuli kwa. Enong kalau apa temen nak kalau sampai kita lulus ngabul kabitu. Kena balem balea, ebit ngabul tu ngako itu bango.
Ia koe tiko lamango e ngone tiko. Se vai bei. Haleluya. Era o bei sini tiko ena tolu sanga bulu kalima na ambaki. Se vai bei. Haleluya. Ia merawa ninganga o koengo bi koe tiko i lamango. Se koe tiko lamango. Menganga bi koengo. E na kila na kena isau. Uinika na bosa ni kalou. Rakaba na bosa ni kalou. Tungana na bosa ni kalou. Haleluya. Wasa usau wana kalou. Haleluya. Ena mata ni singa nindai. Haleluya. Haleluya. E bunga beikanda. Sabalia e bunga na beka. E taukena senda o marautaka. Ia ni kua. E bia bunga na numi kenda na kalou. Ni rao ni bisau na beka tau doko. Ameni. E na buku ni beka sado tiko e viti. Kena nonde bura-bura. Ia na bosanga ni kalou. E maroro ikenda, katango magikenda. E na bengau na ni buto-buto. E na Matthew, rosanga bulu kaba, tolu sanga bulu kalima. E bakareta ko chisu. Oya, ni nona bosa. E tukina na kau-kau ataudogo, ni nona vei lumuti na kalou. Me bakaruatakan. Haleluya. Nona bosa, e tu, na bosa ni kalou, e tiko kina. Na nona vei lumuti. E, na kau-kau ataudogo, nona vei lumuti na kalou. Na nona elon dina na kalou, e tunga e nona bosa. E rawa ni ko bauta, nuitaga ni kalou e se elon dina tiko nga. Rongora, nuitaga na kalou ni okoya se elon dina tiko nga. Senga bagandua ni besau, he will never change. He is an immutable God. Hallelujah. And na senga bagandua ni besau. Hallelujah. Rawa nga yung besau, iko patagiyaw. Hallelujah. E na matanga ni singa dindai. Nona elon dina na kalou, e tunga e nona bosa. Ameni. E rawa ni ko bauta, nuitaga na kalou. E rawa ni bauta, nuitaga na kalou, e se alon dina tunga. Na nona bosa, e na senga sara ni takali. Baka ameni mai. Ameni. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Me baka kami kanda, Matthew, rosanga bulu kelima tolusa, rosanga bulu kaba, tolusa bulu lima. E na takali o loma langi, kei mura-mura. Ia, na nongu basa. E na senga sara ni takali. Hallelujah. Heaven and earth shall pass away, but my words will by no means pass away. Senga bando ni takali. Hallelujah. Loma langi lebungo na buru-burungo. Kanda boto kato ni kale loma langi lebungo na buru-burungo. Ia rongada, era utakali loma langi buru-bura. Na bosa ni kalou ni senga bando ni takali. Hallelujah. That is how powerful the word of God is. Hallelujah. Praise the Lord. Rongada, ndamanda baka samataga. Na buru-bura tikingo loma langi kwa tikingo. Hallelujah. Ena takaliani. Kau ni bosa ni kalou. Era utakali buru-bura batigi loma langi. Ia na bosa ni kalou. Ena tunde itigonga. Hallelujah. Ena mata ni singari nangandai. Hallelujah. Rongada, God's word will never fail. And sanga bangandua, never fail. E bwana numikenda na kalou ni beka todo ko kaya. E na yado, baleta ni nona bosa, e na tunde iga tamundu. Na bosa kabi kenda na choni ndua. E na baka mu sambula ko koe na bosa. Hallelujah. Asa tigo bata ke na kalou ko koe na bosa. Hallelujah. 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 Ia asa kalou ko koe na bosa. Praise the Lord. Da mo bina bina ta ko se ko na bika na biti ni bola tambe rabi samati. Rabi bandi ta itu baikanda. E na mata ni singa dindai. E na choni ndua. E na baka mo sambula ko koe na bosa. Ia e na choni ndua tiriga ba. Satu kuni chisu. Asayado metamata ko koe na bosa. Katigo bata ke ikanda. Ia ke to wa raida na nona yukuku. Ni sabaka na yukuku ni lendu ambonga. Sabatumburi mai beitamana. Sa Sinai na loloma kay nandina. Praise the Lord. Choni ndua tinikawalu. Kabe kabi kanda. E sanga ndua na tamata sa raida na kalou. E nandua na ngauna. Na lube na ndua mbonga. O Chisu Kristo. Sa baka tumburu ko koya. Ko ngango sa raida na kalou. Sa bebe. Hallelujah. Ko koya sa tigo. E lomai sa raida tamana. Sa tukuni koya. Praise the Lord. Hallelujah. Bebe ni kuwa menda sa. Ronga da mandanga na bosa ni Chisu Kristo. Hallelujah. Bala da sanga ndua be kenda sila sungai lo malai. Hallelujah. Kenda kede
enda se sengan dua weekend dari na kalau iya Cisu nga kero Cisu Kristo nga sai kongo na yalo ni kalau praise the Lord hallelujah itu no ba kirau sambula bata kita mangu praise the Lord amen me bukai kenda na kalau ena singan indai hallelujah praise the Lord ena chondi dua tin kawalu ni sangan indole tamata sare na kalau praise the Lord na itu menaka se na gospel tega buta gi mai be Cisu ni sai kongo na bossa kambula mani boga tega bu ni sai kongo sa bagarita ki ni kalau enda sangan ni raida Cisu sai bagarita ki ni kalau enda sangan ni raida ka sambula tu ni mbera ni tau ya buta ki hurura na i bola tambo e kabikenda that God places his word above himself balatana dapa hallelujah balatanga ni sakalunga ko kana bossa praise the Lord hallelujah ene boga tegu sambulo Cisu kasatigo bata ki na kalau amen ronga dia ko binasara na matani senindai kuwa ninda ubaga titingata ga sai ko na bossa ni kalau na tamata erna lago mai erna lago sara praise the Lord erna tarambe kembali man may come and man may go man may stand and man may fall hallelujah but the word of God will not change hallelujah erna sanga di besau na bossa ni kalau bagambauta talai rarawa kina ga taura matua na bossa ni kalau no matter what others may say or do your Bible is God's light no me bola tambu sai koya no mudina sulia be gona kalau amen me baka in the sangwana ni rarama we are children of the light hallelujah no matego no me bola tambu no mudina sa sulia be gona kalau sin no mudina sin no bangata ni mobile on la ka tonga bango o chao ni la ko na buto se be ni mobile o chao sangai wa ma loto mo reto na butuka praise the Lord ya saranga na kaya ka na bosi ni kalau me pagarara mata you go step by step na ko saranga ni kalau oya na paga duri ko me paga oya na mata ni singa ndai amen hallelujah and no mudina na kalau me paga in the sangwa ni rarama we are children of the light solimo alu ni ndo wa mbuto tu eliu ia ndo sanga i rarama na turanga mondo ia tikonga nai daba vala ni ngone ni rarama hallelujah ka banda sangwa ni rarama nda kunta ka ba de vala ni ngone ni bono buto sa boy ka banda ngandra ba menda tikonga na rarama ka be ka na same ndo na rauti ni kali ndo ndo kalima ano muni bossa na dina gina bangu kay na rarama kina nugsala ena burro buto enda tiko kinango sarau ni nomu dina nga na bossa ni kalau hallelujah me marro iko mainandai na teboro God's word gives you the light you need one step at a time kabagaw ngandra ba sotal na rarama just obey the word of God kabagaw binata ba kurita ito na rarama taliraro ito nga na bossa ni kalau kabagaw ngandra ba me ba kurita gabi ko na rarama na matanga ni singa binang indai hallelujah me bukai kenda na kalau na matanga ni singa indai na nomu wa kalau ngataki tikonga nomu talera rawa kina bossa ni kalau hallelujah your blessings is just at the end of your obedience praise the Lord hallelujah au ba rotakan your blessing is just at the end of your obedience na nomu ba kalau ngataki automatic nga la ko man mo ba kalau ngataki ni ko sadaka na bossa ni kalau hallelujah sawe praise the Lord matanga ni kuwa au nangandra pati ko nga no buno uti ko bakala ka pikimini na ulutanga baka yangataka ka baka tusa hallelujah baka yangataka ka baka tusa na kaukawa etiko na bossa ni kalau activate and confess the power of God's word ya balata na bossa ni kalau etiko ngori na mombula praise the Lord hallelujah amen hallelujah Roma tini kabitu kabikanda and the secular ni sarao na bagambauta baba bagararo amen mandamai
Hallelujah. Ia na bagarorongo and na bose Kristo. Faith cometh by hearing, and hearing the word of God. Hallelujah. Praise the Lord. Dona tiri bolta mubina na roma tini gabitu. Erawangan ninda bagan din ta na be kaya la taka tu na bose ni kalau weekenda. Nanda bagan bauta na kalau sia webe. Na nanda bagan bauta ka bagan mandanga bagan na sor ni masita. Ena baga tosa na be unni wonu en rendre en da sotapa. Na rendre da bola ko ruma ti gongori. Hallelujah. What problem are you going through? And matani singa dai. Hallelujah. Bagan bauta nga na kalau. Praise the Lord. Na bagan bauta nga na kalau. Na baga ka bagan dono bagan bauta bagan na sor ni masita. Hallelujah. Ena baga tosa na be unni wonu en rendre en da sotapa. Only one other. Praise the Lord. Do not focus on the problem. Focus on Jesus. Focus on God. Hallelujah. And man, no mura tu ngabang ko nandre nga nangayara tagi ko ni mele munur lagi ko sarwa bilaka. Hallelujah. Right ani may bon nandre, right be Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. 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 En na bagato na be unne dostava. Na unni bonu ani tobi mate. Na be bagato tonga ni alo bela. Hallelujah. Kina nondambula so many times. Hallelujah. Lebu to na kena be matangali. Hallelujah. Praise the Lord. You have to have strong faith. Strong faith. Real strong faith. Abu takitu na Roma tini gabitu. Sa rawa na bangambauta na bagarongo ia na bagarongo na bosa in kalogo se bosa Kristo. Sa sulia weekend na kalo rongo diao sa sulia weekend na kalo na bosa menda ya buta kakina na nantambula ni bangambauta. Amen. Na benga na todo wenda tagabakina na bosa ni kalo na bangambauta na yado na nabi bombulai kero nabi serigi na kalo. Hallelujah. Na nona bosa embula. Tabatale. Non la bosa era ba e kaukawal. E ngata. E mudu na isalewa batirwa. Hallelujah. Kasa baga rautu me baga reitagan nanona e alondina kina be tamba tamata kedenga. Hallelujah. Kila na bosa ni kalu e alondina tunga. Because it is a principle that works by itself. E sangatale ninda. You don't have to. Ota kabanga na bosa ni kalo. Sana ya donga na kaya na bosa ni kalo menedo. It's a principle that works by itself. Sino sangatale ni yung kayo. Ola ko talitigo muli dapat talitigo lita kapatu. Kila tu ngango rico. Sa baby. Praise the Lord, eh? Hallelujah. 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 Amen, eh? Hallelujah. Nenda wilika na nona bosa na kalo. E na bagarita ka weekenda na zaka ni nona be bambulay na kalo. Kaya na senga ni wilika na bosa ni kalo na senga nyo kilawi ko na zaka ni be bambulay ni kalo. E senga ni rauti ko mamay bagarong ibong na utaliwali ito nga na senga tamba. No. You have to go back home wilika na bosa ni kalo. Sa webe. E na bagarita ka weekenda na zaka ni be bambulay ni kalo. Claim it. Nyosa wilika na bosa ni kalo. Onga i-claim daga menom na bosa ni kalo. Sa webe. Enda na bagambauta ni nona bi bagambulay na kalo sa bagadoroti. Ena bagadora tikonga. Sa webe. Na kalo en reba menda seregi. Sa webe. Menonda na nona abagadengu. Kanda ba kalo ngatagi mai wa. Ngona ka e mai matekina. Hallelujah. Nangone turango Jesu Kristo. Hallelujah. So nangono santo binat na ubang tamunta na boso balang sa way. God wants every one of us to have strong faith. Siya nga ni bagambauta wala nga merawa ninda borotekina na bikandende. Na bagambauta talenga. Me bagayadorikenda na bosa ni kalo. Me baka na tamata sa binakata na kalo. Siya nga niyo kao binakata ko no. Me baka na tamata sa binakata na kalo. Roma ba rosanga bule ka tiko bikenda. Asa siya nga tala ni lama rua. Me tau bagambauta na bosa ni kalo bosa ni lala ko ya parama.
Asabangan dinata Sara ni Sara robo na kalo. Me baka adora na bika sa latak. Praise the Lord. Na numa tego ni kuwa na kalo e sanga ni tamata mendo wasalasu. Ana kamo na numa tego na sanga dindai. Na kalo e sanga ni tamata mendo wasalasu. Hallelujah. Rao ni lastagiko odinga na wekamu na tamata era ni lastagiko. Ya mo kela tego ni kuwa na kalo e sanga ni tamata mendo wasalasu. Siapa ibi? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nambula, embula taga endo na tamata ena baga tautaki, ena baika e baka samataka. Se na ka e baga mauta. Dua na ka o baka samataka, e rawa ni bakila na ngomu taudoko. Karao ni baga deriko, mobinaka se moda. Koya e binaka kina, baga tawana tigo na mubaka sama na bingo na taudoko na bosni kalo. Hallelujah. Na sa pagkatawanan na mumana na mabaka sa amin na boss ni Kalo, sa ngayon doon na pano araw ni Durugi na tebor. Praise the Lord. Kung nakambimbi menda kilati ko, kaya na siya ngayon bulataga, na baka sa mataga na sa nakaya ibang mauta. Dua nga nakaw baka sa mataga, raw ni bakila na yung umutodok. Karaw ni baka Duriko, mabinaga siya muda. So, you are what you speak. Hallelujah. What you confess is what you get. Say baby. Say nakanga o baka tusa nangusume na ado beiko. Sa kanirani kaya baka tusa nawati mo men kaya ado beiko sa nakanga o baka tusa ko nangusumo. Hallelujah. Praise the Lord. Kanga o baka tusa ko nangusumo kung nakanga na ado beiko. Nabi sa nimbula real transformation. Praise the Lord. Sa nangayado kaya baka sa viso taga sa baka buya nanonda baka sama na bosa ni Kalo. Hallelujah. Nanonda baka tusa nandina ni bosa ni Kalo. Tama kaya biganda ni Korintimo di na kaya wasi ang 2 tinga na ibitu. Ni sa sanga ni solia biganda na Kalo na halo ni rere. Ayalo ni kaukawanga sa halo ni ganga. Kaya na halo loma, kaya na halo matua. For God has not given us a spirit of fear, but of power, of love, and of a sound mind. Hallelujah. Mukilati ko kaya ondo rere ko. Ko ni sanga nila umewa na Kalo. Rere baka na tebor. Rere baka na tamata. Rebaka nakata lukilati ko kondo rebaka. Say baby. Praise the Lord, Amen. Hallelujah, Na alina resangan nila ko may buwan kalu. Say baby. Amen, Amen. Na alo tambu sa sulia weekenda, na bi soli bagalo. Kaba kau ko tekenda, menda pa kaya ngataka. Sa tu weekenda na soli bagalo. Praise the Lord. Yanda sangatu nenda pa kaya ngataka. Belata inda sangat ko nikila. Labi suli ko suli bika na ko. Praise the Lord. Kita may rewanga na nungu zone 24. Singa madawa sauti, rua sauti. Pero may singa madawa kita reti ko na kita wakatakamu ko na dile kita turut ko lesson ni deliverance patagi na healing. Hallelujah. Praise the Lord. Sa singa na parang bukan na mass deliverance kita usang kita kaba na 1-to-1 singa lutulip. Praise the Lord. Kilala? Indo na marama sangay sa tiko ba na isolisod. Hallelujah. Iya. Ngayon ko meling karabi. Sangay ito yung mga nag-imbita na katala mo, mga numero 2 may nagkalo na isolisod tiko ba. Praise the Lord. Hallelujah. Ya sa bagay singe matiko ni tiko ba na isolisod. Iya sangat tunga nikila se na isolisod hindi na may wana kalo tiko ba. Praise the Lord. Hallelujah. Iya sona process waya deliverance patagi na healing and then naman lago the room. Praise the Lord. Hallelujah. Koya solitude na lesson ko ento lagani and na vino na zone. Hallelujah. Nanda ubulida na bisinga buke lulu. Na lesson ya na be buke be kanda to ko rongada. Kaya sangat ko ninda lagi zone. Lako zone na singa buke lulu ngo. Praise the Lord. Lako zone. Hallelujah. Lako zone merawa niyo lingara bikina. Hallelujah. Badata na lesson ko lago tikongo. Koya lagani may na be lutagi ni padlo tungo. Hallelujah. Na lesson ko o koya sa bang din tago ni zaka. Hallelujah. May rakeda ngara rongada. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Dapat kami binata na kalo.
ena singa ndai. Hallelujah. Nalo tambu sanga ni sule weekend nalo ni rere. Sanga nalo ni ndanda tu. Hallelujah. Sanga ni kanya lo tambia. Ndanda tu na ndauza kaba na zaka ni kalo. Rongoda. Hallelujah. Ni zaka ba na zaka ni kalo. Oba marau takati ko na kalo. Kaya baka ndanda tu buti ko na zaka ba na sanga ni ndanda tu buti ko mazaka ba na bosa ni kalo. O sanga ni oba marau takati ko na kalo. Balatana daba, balatana kalau sa sule tubi ko na kau amo rawata kina na bika keve. Hallelujah. Sa webe. O ko nga o sanga tiko nyokila na kau ya. Hallelujah. Saru to monro abo gitu. Hallelujah. Sa webe. Praise the Lord. Me bukai kanda na kalau na singa tindai. You need that power. O ko nga reba na kau ya. Hallelujah. Na mata ni singa tindai. Kabo binagata mo ka na bosa ni kalau, you need that power. Na mata ni singa tindai. Amen. Me bukai kanda na kalau na mata ni tindai. Hallelujah. Na tambo na sulia bikanda na kaukaua menda vaga kabinga rabikina na loloma ya bagaraita kabikanda na tambo menda loma niriki na tamata ninda baya ngata na tigo na londa itu soli me tarda kina na song lotu menda mbula taka na kai baga tokai na self control menda ngaro na nonda mbula bayalo na matani singindai. Hallelujah. Hallelujah. Asotabo tigo Timothy endo na una ndrendre mayafiso kabia mbiuta na vaga ni kalau akadibikina nangauna ndrendre e babuna bua na mbula ni lomo ni kwa self pity kasa babuna na sabi na kata mbimbi ngo timbo linga le toka ni Paula. Praise the Lord. Ni saya do mai biko ya na mbula ni lomo ni kwa dak ni lomo se na sa do mai biko na mbula ni lomo ni ko kuwati ko ni ngui la daba. Praise the Lord. Ni ratigo ya sa mongori o na matua ba lo beiko mera masulagi ko kamo kela ni kalau maroro ya na nomo bambauta. Praise the Lord. Hallelujah. Sanga bando ni ngola vebi ko na kalau ko sar ni mbiota ni sa do menandrende. Hallelujah. Sanga ni walilanga mo mbiumbiu tungor no mitoka ni mo karira mera masulagi ko na buku sego na mbula ni lago patagi na kalau. Amen. Hallelujah. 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 Rongoda na una ndendre ya babu na mbula ni lomo ni kanda. Sababu na nona sa binda kata mbimbi o Timothy. Ni sado mai bigo na mbula ni lomo ni ko koti ni ngula baba. Oya mo connect wira matu ba yalo biko. Kamo kila ni kalau ya marro ya namu bambauta. Na kalau ya sanga ni shele bigo na ni rere the spirit of fear. Ia na yalo linganga na loloma gina todo ni yalo matua. Mo sotaba gina na bengo na ndendre ke na bika ba rebaki. Ia na yalo tambu ni kalau ena ba kau atagi ko moborata na inakida kevenga ni alo bela na alo linganga the spirit of sound mind ena tiko ena no mubaka samo marutagina na totoka kaina talei ni nona beli utagina alo tamu ona rawata nga moborata na bika ndendre ni ko sava kau atagi mai buana kalau ni alo tamu. Amen. Hallelujah. Kila na endo na lenga ni Timothy na lenga ni Timothy ni apa wele taka na mbula bayalo. Timothy neglected his spiritual life. Kwa hiyo bolo tingana we Timothy o Paula, oya ni mateni Timothy ni kana waseva tingene tinga tolu kina tinga ona. Balata ni sarai do Paula, oya ni banga wele taka tinga na mbula bayalo Timothy. Sanga i bolo kina Paula, we Timothy ka bango mo ngoma tua mo wilika na ibola tamu. Praise the Lord. We ira na lemunga ena bunau kena be banga bulidi. Me adoba na nongula banyo. Kuwa ni wala taga na isoli sa tubeiko. Na isoli sa solibigo ena prophesy ke na be tambagi ni nganda nangase. Da ubaga adora na be kango. Kasuli todo na numundina. Kamera reida keda kina na nomutumu da ke boyalo. Garo niko binaka ke na nomu iboga buli. Mo baga adora tunga na be kango. Ena mbula kina ke ira. Ona mbula kina ke ira talanga era rongo diko. Hallelujah. Okela endo na lenga itiko lomani songolo to ngoni nikwa. Seko nando do mbula taka. Nando baga wele taka nando mbula bayalo. Sebo ibi. Hallelujah. Nando baga wele taka nando mbula bayalo. Baga endina ya siseng. Praise the Lord. Timo di mandanga okoya vola itore vola tabu ya baga wele taka nando mbula bayalo. Hallelujah.
Ni kuwa ke ban dona kai bia ban no mi kanda kina na kalau en singa nindai. Mendang garo na buka bena kanda kuani nda buka wela ta kan ndambula buka yalo. Sewebe. Hallelujah. Menda ndaula ko menda zakabati ko na bika rawani to so dagi kina ndambula buka yalo. Tumte otimo Paul betimodi na kangango erna ridiko kina tamata ni na tumbuti ko na ndambula buka yalo. Hallelujah. Sewebe. Ana kai Paul Timothy. Ka Paul betimodi. Hallelujah. Poi vini qua e vi mbole ikanda tiko na kalowe na matani singa tindai. Hallelujah. Pokoknya be sai koya nonton bulan ni masuk. Pokoknya be nonton bulan ni lolo. Pokoknya be nonton bulan ni wili kana bosa di kalau. Hallelujah. Pokoknya be nonton zakaba sai koya na itabi sulebi kana na kalau. Pokoknya be nonton laga na men's fellowship. Au pokoknya be nakatakan dona kabir to na men's fellowship. Singa au mai tiko na song. Praise the Lord. Dorkila dona kaurida na binaga ni velu taki. Praise the Lord. Satu nandra ia plena werna mens. Ausan rukan dina. Ausan goren dina na nandra fellowship werna men's fellowship. Kabo turang o tiko meni balango. Mai mori de kadi bagana men's fellowship la komai. Hallelujah, mama itu na men's fellowship. Balatongo en dua na kai bagaruta ka weekend na kalau sa wei. Hallelujah. Kabo tangane la komai na men's fellowship. Praise the Lord. Hallelujah. Mebo kay kana na kalau ena shendain. Moni reida na ka sa tu na men's fellowship. Na ia plena. Eu baka pinda kata na kalau. Kesa baka ya nambula ni belutaki. Wa ngona nambula ni yandra baki. Sanga kila nambula ni baka wele. Praise the Lord. Mebo kay kana na kalau ena mata ni singa nindai. Amen. Hallelujah. Garo ni kenta baka pinaka. Nonton bulan ni lago batagi na kalau. Tu nambula da nambuli baka wele. Sabi. Hallelujah. Kaya baka anda taleba na nonda base manual. Ena ulutangan ni bebutu ni kena baka bauta. Repent and believe. Nambula ni baka wele. Erawa mai. Baleta ni sanga na bebutu nindina. Siapa be? Sinira na baka talayaw. Nambula baka wele. Ena mbasik nga mai. Baleta ni sanga na bebutu nindina. Iya. No baka wele. Tiko loman lo. Turong ata baka pinakanggo. You are opening a doorway to the devil. O sandola mo tino na katung buwan na tebor. Merawa sekoya oya ni mai kautala ni bego nandina ni beka koya sabia ta kaboti ko bego na klo. Amen. Ena mata ni singo ndai. Mata ni pita na kena wasi lima tigina walu hina diwa. Tulo bango ndo yalo matua. Ndo bagatawa. Sabe la ke bola ke mundo meda na tebor me bakana la yo ni satangi. Asa baka sangara so mitiloma. Rongada tigina diwa. Ndo borati koya. Nindo satunde ya na bauta. Erawangan ninda ngai borata na teboro ninda satunde itu na bauta. Hallelujah. Kenen balembale waya mende itu na bauta na kalau na bugun na kila na na bosa sia wai. Praise the Lord. Hallelujah. Tunde itu na bauta. Nindo sakila sa boadori na karro bagakina. Vere kamdo era sati wai burongo. Praise the Lord. Hallelujah. Mebo kai kenda na kalau. Ena kabini singa binagindai. Hallelujah. Me kawa katumbo zage na nonda mbula boyalo ena taura na zaka ba kawa sabe be menda rawata binaka kina na be kalelebu saba rota tu be kenda na kalo wa meni mai o koya na binakata menda koya ena binakata menda baka tambori kenda todo go na kalo binakata menda baka tambori kenda todo go be Italia semani baka na kana isau. As we walk with God and serve him, we must move into new territory and to stay the same spiritually. Akoya esanga kina nilabina kana mula menda toka nga na bunwa enda toka kina. Sa bimbi ni kwa menda raida metumbu no ndambula bayalo. Seboy belata ni otoka nga na bunwa toka kina ngori na mbasi ka nga mai na mbula ni baka wele. Seboy menda kelati ko ndel bula ni lago bategi na klon. There are new truths to learn, new battles to fight, and new victories to win. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Efeso 2:2 kabigenda ni sadaka na kakenga mbebaka na inaki kenelewani kalo. Kasantingi tagi kemuni na kalo muni na tamata enabugi Kristo mbebaka na inaki. Kasa ya butaki na inaki ngo mai na beka sabuka tule wataki mai ne baka teu. O koyongo mendanga ibaka do taki na langi ni kalo. O koike oikanda na isabu ni tamata kabaka nuni tamanda be Kristo.
Haleluya. Don nikua, menang mo baka tuto sitiko, au sa tamatan dingitaki. Au sa baka donoi. Kau sa leo ni mata bubale bakalo. Me ba na sa baka bulebo kina matan tu nikalo. Na sa ndo ba dagi Kristo, en nona matan itu. Go esanga ningai kabo. Kasa nona itubo nga na kalo, mai ne baka tibu. O pita, keirna tisepeli, era taronga baka leo na taro, se kabi na gadaba na rawata mai na nona muri Yesu. Haleluya. Na kanesa ang mai be pita, na be katodo go baka rauta tu na kalo, me ne Yesu. All that God has prepared for Christ in the fullness of time is to be Peter's. Mena ni Peter, nomu, nongu, nonda taudoko, hallelujah, okenda da tioloma ni balengo, na mata ni silindai. Go e wilikina, na baka boko di ni bala na mbula ta mundu, kenonda gilewa na mata ni tunikolo. Go sanga walanga ni ndu ni tukuni. E ka weekend na episode ndu tinika bana alo tambu, sai koya, na ibagande. Ni nonda baka ibota na bika sai ala ta na kalo, ve ir na tamata, era sabo gambauti koya. Amen, eh? Hallelujah. Nitaka nina buki kenda tiko na kalo. Hallelujah na kabi ni singa dindai. Nikala ni kuwa menda kila tiko nonta mbuli na kalo wapate na kalo. Singa ni sole weekenda na alo ni rere na kalo. Esa boy be. Katiko weekenda na Roma walu tinika lima ni ndo sa singa ni rawata tale na alo ni mbula alo ni mbombula mondo rere. Do sa rawata ngana alo tambu. Do sa bang mbauti ko akina. Mondo ngwane. Mondo hallelujah mondo ngwane o kwa sa kadikina apa tamango. Sa tigo bataki kia una lo tambu au sa sanga tal ninga imbombula ena rere yandu menonda bako tutustigo ena mata ni singa dindai enonda bako bauta and sa wiliki na menda lube ni kalong amen because we have received the spirit of adoption we will possess all the rights of a son born into the family of God as Christians we have been adopted into the family of God sa nonda kina na bika todo sa tu be Yesu Kristo ka do sara sai koya nambula ta mundo amen. Kau Paula, atamata bagalolo makoyao. Odi irawa ni serigiao mai na yango matengo. So na Roma limualu na yalo tambunga ni kalo. Na iba kalo ngataki kena kaukau ai kautanga mai, kautamai. And the bagaduri kenda menda tamata nganga. The Holy Spirit will make us to be more than conquerors. Na kalo Yesu Kristo e bagambula ikenda. Kasuli bikenda ndo nambulo bo. Senga nindu na lawa bo. Ia, ni ko sadaka na be kai kauta mai na mbula bo na boso ni kalo sanga irawa menda muria na ibagaro se na beka se na lawa ni kalo amen na nomo baka sama me focus tu na beka ni kalo ka monda ngoma tu taga monda marauta na kalo me mbula na lo tambu kina nomo mbula dia do mai na benga na ndrende enda sotaba na bura ni bele daki enda na senga ni abala tirawa balata ni sa na magatiko na nonda lesmai Nanda les mai na turanga. Na lo tambu sana ba dei kenda that the best is yet to come. Hallelujah. Sempre mai na kabi na katodoko. Hallelujah. Koya ya bagaro tu be kenda na kalo. Ena mata ni singa dindai. Amen. Meu satinya no go now. Ena ndua na ka TJ back ena mata ni singa dindai. Ndua na tamata ni kalo. Ni alo tambu sangandre ba bagalebu me bagara ita ka biko na be ka titombu me balata na kalo. Ena ngandre ni alo tambu na mata ni singa dindai. Ngandre ba saranga ba lebu na alo tambu me ba rita ka biko. Na bi ka titombu me balata na kalo. Ngandre ba koya me ba dora na kaukawa kina no mumbula. Kame yado kina monda ulo manira na tamata. Ngandre ba koya me ba ngategi kina no na takataka. Ena bi ba kalo ngatagi ni alo tambu. Ona rawata na kaukawa ni bi ka kedo ngaraba. Na vuku mo rawata kina na no mulanga. Boga vengu tiko na ngauna nindrendre kena reki wombale ena kautamai na mara unituranga ena matanga ni singa binandindai. Haleluya. Turanga kena barama enda boga mboda tiko niko na leo tulu bakalo. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Kalau na tamana, kalau na lubena, kalau na lotambu. Haleluya. Lebu na ngauna enda bita boga tututunga na lotambu boga taikoya. Praise the Lord. Hallelujah. And the Sangatuni, we never consult the Holy Spirit. Dondonu nikuwa mobulida. Wea, mondo baka bina katakati ko seko na lota mobalata ba koti ko mo chisu. Etalai ko mo chisu me mai okoya me mai buke iko me mai liuta giko me mai bakalo ngata giko me mai baka ndeita giko. Hallelujah. Ena bu no mumbula ilago lo ba tegina kalo. Hallelujah.
Dava bina binata kana zaga todo ko tungo. Ngo na zaga ngani alo tambu. Ni bai bukan mulai na kalau, bai bukan mulai itu kana alo tambu. Ni bai seregi itu kana kalau, ni bai seregi itu kana alo tambu. Praise the Lord. Me bukai kana na kalau na singa nindai. Kamenda kila, haleluya. Alo tambungo, tiko rabiti ko saratunga na matani singa nindai. Haleluya. Ayi ko nango mosawulida mondau masuwa na alo tambu motuguna bwana bika. Ongandre motuguna bwana membaleta na mumbula because he's here to help you. Sewebe. Ko elango mai me mai bukai ko. Ko elango mai me mai liuta kiko. Ko elango mai me mai bakabuli diko. Sewebe. Kadi bikoya ena singa le mendai. Ngandre bikoya. Haleluya. Kere koya me mai bukai ko ena mumbula ni vakambauta. Na mumbula ni lakalo bategi na kalong. Haleluya. Amen. Haleluya. Na bosa ni kalau wa kati wa matani singa nindai. Alo tambunga ero wa sekoya. Wa ni na bukai ko na ka wakto kai na bosa ni kalau. Amen. Bosa ni kalau kan bimbi menda mbula taka ena mataka nindai. Elo bambau tatigo na mataka nindai pakai. Pakareta tiko bio na kalau. Lewe retiko ngo. Erangandreba tiko mera wa kau kotaki. Ena buku sekoya ni non rangandreba mera wa kau kotaki mai wana kalau. Praise the Lord. Ukenda na tamata todo kenda rangandreba na kau ni kalau. Amen. Mata ni singa nindai. Au paga ungeti ko na mataka ni kuwa. Kabaga ukila nyongandreba na kau ni kalau. Mera ni buki ko na ala tambu. Eno mumbole la bataki na kalau na mata ni sindai. Na ibu na ungo enomu na mataka nindai. Praise the Lord. Me buki kenda na kalau. Ena mataka ni kuwa. Hallelujah. Kuan yung kay balay ba ng unang balata, hindi daw wasa na kalau, ela ko batamay na nona may bakambulay kaya nona may bakawatagi may kanda. Hallelujah. Oiko, kaya ba ngandre ba nakukuha ni alotambo na matani singa ninday. Au ni baro me kerito na matsara mertula ko tumay. Na matani ninday usto sala ko tumay. Na matani singa ni kuha. Hallelujah. Kaya ba ngandre ba nakukuha ni kalau. Au sa sureti ko na matani ninday. Hallelujah. Ako sumay. Na kalau sa tiko patagi kena. Nilang tiko na serengo. Na matani. Kung ni revi ko ako tiko na samui na sa mataw. Kila na kalau endo bos. Saya usah ni bos. Saya ni nong guna nong bos. Saya ni nong guna bos. Hallelujah. Na bos saya na kalau. Saya babe. Na kalau. Oya o kena wanga wala nga na bos ni kalau. Baka raw tagi mai na matani sa ninday. May baka bimbi tagi to yun na kaya baka to kayo. Na bos ni kalau na matani ko. Hallelujah. Usabe surat yung kanda na matani ninday. Waro tiong ko me umasu ena mataka ni kuwa baka tara na alo tamu metaka ta nombula. Hallelujah. Nyola ko tiko mai ndong ndrebo tiko mai na kalau ena mataka ndendai. Hallelujah. Hallelujah. Ndamasu natuda ka todo na matani kalau ena mataka ndendai. Natuda ka todo na matani kalau. Praise the Lord. Hallelujah. Kalau sa tiko pataka ikanda ena mataka ndendai. Hallelujah. Hallelujah. Turanga boka bina ka tiko be kamini na kalau ena mataka ndendai no muni bosa. Turanga sa talayoti na matanga ni kuwa. No muni bosa turanga. Muni bakang bimbi taga tiko bike mami. Say ko na kena wiliki bulidi mbula tagi na kaya baka to kaya na bosa ni kalau. Na obole bu turanga na matanga ni singa nindai. Kemani oni tigo na lama ni balengo na matanga ni kuwa. Memingandreba na no muni kau turanga. Hallelujah. Muni baka yardoka. Kena mbula baka yandundua na matanga ni singa nindai. Ni buka ike mami ni kemami kila. Nangandrebi kemeni turanga kani mami baka tulia wanga baka ta kemami ke baka turanga ke mangandre no muni kaukawa na matanga ni singa nindai. Hallelujah. Hallelujah. Bina wole na kalau turanga no muni bossa na kaimbola kaukawa ngata mudu na isale wombatirwa na wole turanga nila hapa bala turanga na mbula baya ndua oire turanga rekela ni rangandre no muni kaukawa na matanga ni singa nindai. Hallelujah. Bina ka wole na kalau na mataka bina ni kuwa. Mataga ning ganga na mataga turanga. Bina beita lebi kila na kalau bei mami turanga. Me buka bena bina ta turanga. Hallelujah. Na nomu ni loloma turanga. Sanga bangandua. Ni be ambiuti mami salebi mami na ni mami kalau. Oh bina ko bole turanga. Na mataga ndai nomu ni kaukawa. Tosso turanga. Hallelujah. Na rambula bandu ira ngandre bi kemini. Na mataga ndai. Hallelujah. Ninda wara usokalo ti wana mataga ni kuwa. Wara langa ti wana serengo. Kebo ko kila nyongandreba. Na be buke ni kalau. Kabo kila nyongan reba na bibu ke dia lotambu ni kalau. Hallelujah. Beuta sara na bunongori ngole sombu mai ke damai masubata en mata ni singa nindai. Hallelujah. Hallelujah. Ya lotambu aungan rebi kemuni
sati ko batagi kanda na mata ni singa dinday. Hallelujah. Na dona kana presence ni turaga na mata dinday. Na bono tu zage tu kina na mata dinday. Dola manelo muwana kalo. Dola manelo muwana kalo. Allow the Holy Spirit to work in your life. Hallelujah. Bagatara na kalo ni alotamu. Medakaba no na zaga kina no mumbula. Na mata ni singa dinday. Hallelujah. Hallelujah. Una carriera tu una sono tal tingo sono angasin lo tingo merna bi. We masul lagi tingo mai na mata ni sono dai. Merna release to tingo na kau ni kau na kau. Hallelujah. Kena namanya. Thank you Lord. Hallelujah. Na boleh butrang. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Na boleh butrang. Thank you Lord Jesus. Kaya kita nak kasih tuan mai. Hallelujah. Thank you Lord. Na boleh butrang. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord.
Holy Spirit of God. Holy Spirit of God. Descend upon your people right now. I beseech thee, I ask you, Master Holy Spirit. Holy Spirit of the supernatural. Holy Spirit of the extraordinary. Holy Spirit, Lord, of the instantly. Thank you, Lord. Hallelujah. Descend upon them right now, Jesus. Descend upon them right now. In the name of Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. All over this building, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. And hallelujah. Hallelujah. Kami sabi ko pinagawi kami na kalawin na mata ni singa dinday. Baka pinakatakan on rembulan na lupa mani turang. Hallelujah. Oy rang wala ko may turang ni rangan rebi kami ni. Kami ni turangan ni sangan daw ray kibita na yalo ni ngangan re tubeir na lima mikalo. Ami kala turangan ni lalu nalaw somay rangan re meratos subatagi kami ni. Sa masuni ko na lima mikalo. Na wale buturangan na mani kaukawa. En taraira turanga no muni kaukawa turanga en yabolatira no muni kaukawa na kaukawa no muni alatambu en turanga hallelujah en baga yadoka kina non rambula en matani singa binandindai o bina wole na kalo boga bina katagi kemeni turanga na bikalelebu erna bakela turanga ni leswe na bonongo turanga merekela ni sai kemeni na alatambu turanga oni sa tigo bategeira kami dah kalau ni alatambu ani sa mo andai tagi retiko en mata endai winna ko bogalebu turan rambula bagan dua mata bubale randui zabutu maikina der lesu turanga mer lesu batagina no muni kaukawa haleluya koya mena baga yadoka turanga haleluya en abi panu turanga erna tikukina en mata en single bendai na boleh na kalau sabo bila binati kemi na yawo benagango turanga au masuni koa na boleh no muni kaukawa turanga bagan dei tagi retiko na benga una kedanga iyo mena rokobi tiko ngando kai Paka zere itu ngana za muni tambo na singa nindai. Kami sadu baga masu ena bukomulinga Yesu Kristo na lima mituranga saya do mena ime bagambolandina talei wasivin dauloloma duanga. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Bina boleh unaklo. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. No.